screenshot amokan itum kiandu lalo lasu channel long kiceng kan kijut kosong sih latum nang klema labang ini tum alam so pina tum nampak kanji lasi lalo ini tum lasu channel nang kehek bang ini tum non joy joy pena ang tega chilong bang ke lake kunani tangka farman le kumani tum nani pena nang kehek kali pun itum chini pame la kachini pame ati bang lalo labang so channel latum preference nang kehek kiceng sih bang kelang itum labang so channel page long ada Edward Econ polong mes nang dudlo Edward Econ men silang itum nilutum labang so amalong news channel long pas prang sinang dudlo aso bena pc lang itum labang so channel apan business manager atum sila bang so ini ownership nang claim lo laso ownership nang claim dera pi abang ke labang so channel ahem pini Zamir Hasan bang Sabir Ahmed apansi labang so channel hala so pen business manager po munit bangke Sabir Ahmed hello labang so munit si ingke Jamal Hasan apan labang so channel admin bilo la Sabir Ahmed po bangke labang so Facebook page along admin ang ciklang nude lalo nitum labang so prang ke nitum labang so malong news Facebook page official page bangke bang etom admin do nili technical in charge dolo editor dolo pen CEO dolo laso bang etom bang pen alang li goso seng chijon chot bangke mang mimi alang li chiok dun lo alang li admin dun kok lo alang li admin dun kok bangke nitum mana ki glap si gontai CEO pi nitum phana ko admin ang bitula nitum pen alang nitum men friend of na pen galang nitum pen thank connect Facebook connection of sami nitum admin invite lo alang tum chini pa me la tum si labang so malong news Facebook page ke handle ko la tum chini pa me nasi lang itum na invite dola penan ludun choklo itum da na sudah pige aku nitum apan pinangana activities na dak project activities na cepak lang lo nili tum alang itum hana ki alang pan ki kik jipan bori big lo sedar itum la maso bangke itum ki gune lang tum ha nasi lang itum non ki claim tu bangke nili tum YouTube long bangke non mangke thang si sar welang alang itum YouTube channel ben alang itum connection do kolo non mangke alang itum mangke itum YouTube channel long video NC nitum Facebook page along nitum ki thap so advertise thap sam thosi thap nun lo labang ke jasmet rara phan ke pamang hu phan je nitum labang so malong news 24/7 na channel labang ke he kali la ke ami thang tum si advertise thap so ke paklang ji phan si alang tum nitum ki thap advertise sam thap ke paklang lo labang nitum me ponde me bang la lo bang jong si nitum han tangka phan si labang so channel lang ke hek chot poson de lahai activities ke la tum claim kelo ku si tum chini lasi labang so YouTube channel long prejam tum arjan thek ponong lo labangge live kidam jasimet bang hong ade pen si live kidam lo labangge ni tum thap san thoda biota la tum ki thap approve fam lo labangge 25 minutes ni tum screenshot endon lo lapen ke labang so channel pen live kidam no happy head songs tame live kidam dolang la just now sin tum screenshot lo lagi na tum ne kidam kali nasi karbieng long rats tame labangge chini ka chini si ong lo lapen ni tum ako labang so pherang ke mai pen apa chini lo ni tum labang so Facebook page hinodak pe nitum live dam de la person live dam de la da galang lo kumane alo sosi la bang so Facebook page on live dam lo la pen tu nitum apan la bang so Facebook page along api admin nang ki glaba pc la bang so live ke dam lo la pen nitum manget dage thang dan nitum connection avidar lo la sila so putan nitum ke dam tang lipai clip for ni nitum difu athana lo nitum bang so putan nitum bila lamhoi pidam lo la heno lam hoy ke ho itum di puthana sele bangso lam hoy pidam lo asi la bangso alam pran itum penana ritarlip lo nitum komani texture sir masi arjulo konani IT department na jelo kodo wirmasi itum approach lo asi la bangso ke pro sateng man berta gelom plo tangte la bangso channel ke lake ala bangso channel la ke lake komani na ho jaga penle mane na ho kaprek preka adet penle na ke kali lake dak difu made karbiang long angbong sini tum bc network string ma long lo la pen la dak spesi nang ke hek pesi tum ke texture sar dom pen tum chini long lo lasi copy pon ma polo tang te tum non ma ke jong kumat tum sinen ke hek ma pon tum non ma ke jong thibuni lang nilo tum kachi honde me ason dolo usta me tum la bangso apherang ke mai long tum non ma paklang redat po lasi nitum la bangso kiri tali pen face la so photo ke long ke lai hen lo chepaklang list tamil lai hen lo nasi alang itum hanon itum ritali bom lo jasemet abangke la nitum pan nangkilang uni la pen gen itum la malong news 24/7 aso nangki pabian ji binong pan sila bangso ki claim bosi itum chini tangka pan la bangso Facebook page nangki he kali bosi itum chini lo
Lasi labang so phirang ke mai pen ili karbiang long rat doan phani tum kachuning ri bangela pu henlo nilutum labang so Facebook page bang gani tum hem tun bang ke access avelo nilutum ki bang journey tum bang lapuson lason so Facebook page kang kirji phani tum bori iglang pen nitum labang so der phi nilutum ka prega kimi apesi nitum punan kokpo lasi ladak nongsi kupini chelang da garjan paklang det pen kupini da kupini ka siksak kupini nitum karbiak khai phani tum therak me son klang det pusami ni tum atai velo pusini tum karbiang long rat phani tum chuni pon lo la pente la bangso pe Facebook page na ke hek matule na hek stame ni tum thang bupe stame isi pilo ni tum man peng pensi na ke jui binong lo potsi alang ni phan stame chuni ri lo la puson na bang ke ni tum phan na chok chidet lo pusini tum kachema thalo na la puson na klem bang ke ni tum fourth pillar mare democracy aron teng kan sinitum akilam tang la pen non puan same nitum birta paklang lo birta ke paklang lo kuna ni nitum analyze mare nitum kamun thi pen pen nitum methang opinion ben same nitum chipi do hala basu lake mandu da chini lake democratic aron along itum fourth pillar mate democracy along masi itum fourth pillar aja kong la pen itum da media privacy act pen chenglo kado we itum charli pa mi ben sinitum bangsul hai birta paklang lo nasi komani phan news channel la tumke komani phan ning poi lak la pen komani phan ning porong boy phan kali dar posi halai puthai ne tum na jungjung nang chelang ni pavera am thang aparman plada ka biota ke klang nong ver je phan malong news kai ke son pareng ver nang je along na tum ka do we rat tam yang chirap chito tunji phan si ne tum hin pen chuni ripon apan sin ram the in ton ka lo